Halo, selamat datang kembali di UBNR Channel. Kalau di video sebelumnya kita bikin unboxing dari produk ini. Untuk video lebih jelas, lebih lanjutnya bisa dilihat di sebelah sini. Nah, sekarang kita akan review, akan ulas produk ini. Apa saja fitur-fitur yang ada di dalamnya. Oh ya, buat teman-teman semua kita mau minta maaf karena sekarang untuk proses pengambilan gambarnya kita bukan di studio. Jadi kalau ada sedikit kebisingan, sedikit keramaian, kita minta maaf ya sebelumnya. Kemudian kita langsung saja kita ulas apa saja fitur yang ditawarkan oleh Midea ini. Sebelumnya kita udah bahas di video sebelumnya itu ada One Touch Wash, Pin Air Dry, Quick Wash, kemudian ada various program. Itu yang ditonjolkan di bagian dus awalnya. Nah, kalau dari fitur mesin cuci ini itu ada 8 program pencucian, One Touch Wash, program pembersihan tabung, air dry, terus kemudian ada 6 tingkat level air dan satu nih yang nggak kalah sama produk sebelumnya, yaitu pengaman untuk anak kecil atau child lock. Di sini juga ada. Nah, terus kemudian di sini ada tempat untuk menaruh pemutih ya, sama dengan mesin cuci yang kita review sebelumnya. Terus kemudian di sini ada tempat deterjen cair atau softener. Untuk deterjen yang bubuk langsung dituang, nggak ada tempatnya di sini. Terus kemudian di sini ada tombol power on off, kemudian start atau pause program untuk memulai programnya, terus kemudian proses untuk memilih proses yang kita inginkan, water level untuk menentukan jumlah air yang kita gunakan, kemudian ada program untuk memilih jenis-jenis program pencuciannya. Itu cukup simpel sih, cuma ada 5 tombol di situ. Kemudian di sini ada tempat input airnya, di sini ada penyaringnya, double penyaring, 1 penyaring dan 2 penyaringnya di sini ada lagi. Jadi dia double penyaring, kita nggak perlu takut tempat air masuknya akan tersumbat. Terus kemudian fitur selanjutnya di sini ada tempat pembuangan. Tempat pembuangan ini bisa dioper, mau ditaruh di sebelah kanan atau di sebelah kiri sudah disediakan semua. Terus kemudian di sini untuk tutup atasnya dia menggunakan plastik tapi agak transparan ya, transparan dengan warna hitam. Jadi kita tetap bisa melihat proses pencucian walaupun masih agak privasi juga karena di situ tidak terlihat sangat jelas karena ini plastiknya warnanya transparan hitam bukan transparan putih. Terus di sini tutup tabungnya metal ya, stainless. Terus di dalam sini ada penyaringnya lagi juga. Ini penyaring yang digunakan untuk menyaring kotoran-kotoran dari pakaian yang kita cuci. Itu dia kalau untuk spesifikasi dari bentuknya atau bentuk fisiknya. Kalau di sini bodinya apa namanya? Seng. Terus fitur yang ditawarkan lagi oleh Midea ini ada teknologi Water Magic Cup Explore. Nah, teknologi Water Magic Cup Explore itu memberikan 3 manfaat, yang diantaranya 1 penggunaan air yang lebih sedikit. Jadi kita nggak perlu khawatir kalau semuanya kondisi air, kalau kayak teman-teman di daerah kota mungkin ya kalau dari PDAM biasanya agak terkendala di air, itu kita nggak perlu khawatir karena di sini sudah ada teknologi Water Magic Cup Explore-nya. Jadi dia tetap bisa melakukan proses pencucian meskipun airnya hanya sedikit. Terus kemudian hasil cucian yang akan lebih bersih dan tingkat kekusutan pakaian yang akan lebih kecil. Itu dia. Jadi dari baling-baling bawahnya itu dia didesain sedemikian rupa agar tetap bisa mencuci di pakaian yang air yang sedikit, terus kemudian memberikan hasil maksimal pencucian dan memberikan efek kusut yang sedikit. Itu dia. Terus
Yang kedua ada one touch wash. Nah, one touch wash ini jadi kita nggak perlu nih di sini ngatur program, water level, proses dan lain sebagainya. Cukup kita masukkan pakaian kotor ke dalam mesin cuci, kemudian kita tekan start, maka dia akan otomatis menimbang berapa berat pakaian yang kita masukkan ke dalam. Jadi dia akan mengatur level air sesuai dengan pakaian yang kita masukkan tadi. Itu dia. Itu fitur-fitur yang ditawarkan oleh Midea ini. Kalau untuk kecepatan proses pencucian baling-balingnya itu 800 rpm teman-teman. Jadi nggak terlalu kuat banget. Otomatis akan lebih aman di pakaian, nggak mudah molor, nggak mudah robek, nggak mudah kusut juga. Itu dia. Terus selain itu fitur lainnya itu jadi dia air akan terus berputar, dari bawah akan naik ke atas membasahi pakaian bagian atas dan kembali lagi ke bawah, seperti itu akan memberikan hasil maksimal. Nah, sekarang kita coba nyalakan mesin cuci ini. Kita jelaskan fitur-fiturnya dengan cara menyalakan mesin cuci ini. Nah, di sini ada tombol power on off, ini digunakan untuk menyalakan mesin cuci ini. Terus kemudian di sini ada tombol start pause, ini untuk memulai program pencucian. Nah, kalau buat teman-teman yang suka menggunakan smart washer, one touch smart washer ini cukup memasukkan pakaian kotor kemudian ditekan. Dia akan menimbang pakaian itu seberapa berat dan seberapa banyak air yang akan digunakan, itu dengan cara itu aja. Tapi kalau buat teman-teman yang masih kurang puas nih dengan program smart washer ini, bisa memilih prosesnya. Di sini ada proses. Proses ini digunakan untuk memilih 4 pilihan pencucian. Itu ada shock. Ini dia merendam terlebih dahulu. Kemudian wash mencuci, rinse membilas, kemudian spin untuk mengeringkan atau memeras. Itu dia. Kalau ini kita tekan, lampu akan menyala semua. Ini menandakan 4 proses ini akan dilakukan. Kita tekan lagi, di sini ada satu cuma wash aja, berarti dia hanya mencuci saja. Kita tekan lagi ada cuci dan bilas, berarti proses pencucian selesai, dia akan membilas. Terus ada bilas dan spin. Nah, ini kalau semuanya teman-teman yang mencuci pakaian manual kemudian ingin melakukan pembilasannya di sini, itu bisa juga. Terus kemudian ada spin, hanya untuk mengeringkan pakaian atau memeras pakaian. Itu dia fitur yang ditawarkan. Kemudian ada wash, rinse, spin, berarti mencuci, membilas, kemudian mengeringkan. Nah, prosesnya ini dia pertama mencuci 1 kali, kemudian air akan dibuang, terus dia akan menarik air masuk lagi, dicuci kembali, proses pembilasan, dibuang airnya, diperas, air masuk kembali, dicuci, dibuang airnya, kemudian proses pengeringan selesai. Jadi dia 1 kali proses pencucian, 2 kali proses pembilasan, dan 1 kali proses pengeringan. Itu dia. Terus kemudian di sini ada water level. Nah, ini untuk menentukan jumlah air yang kita gunakan. Di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu dia. Nah, untuk membedakan 1 dan 2, kalau kita tekan 1 kali, maka dia akan menyala tanpa berkedip. Berarti ini menunjukkan fitur yang kita pilih yang nomor 1. Kalau kita tekan lagi akan berkedip, berarti fitur yang nomor 2. Itu dia. Jadi cuma menggunakan 1 lampu LED tapi 2 fungsi. Terus kemudian di sini ada program. Nah, program ini digunakan untuk proses pencucian normal ataupun jenis pakaian jeans. Quick ini pencucian cepat, kayak yang kotornya tidak terlalu parah ya, kita bisa menggunakan fitur ini. Terus dedicated, bulky, mini wash, tube clean, air dry, itu dia. Terus kalau tube clean ini bisa kita gunakan untuk proses pembersihan tube yang ada di dalamnya. Semuanya kita udah lama nih sering kita pakai nyuci, otomatis tabung di dalam tabung ini akan kotor. Itu kita bisa menggunakan fitur ini, tub clean, itu dia. Kalau untuk caranya sama dengan water level tadi, jadi 1 lampu LED 2 fungsi. Kalau kita tekan pertama dia akan menyala terus. Ini menandakan kita memilih program yang berada di sebelah kiri. Kemudian kita tekan lagi, dia akan berkedip, berarti memilih program yang di sebelah kanan. Itu dia.
Kemudian di sini ada fitur child lock. Nah, child lock ini ada di buku petunjuk caranya, nyalakan power, kemudian tekan program dan water level ini secara bersamaan, maka fitur child lock ini akan aktif. Dan dari semua tombol ini hanya tombol power yang akan berfungsi. Itu fitur dari child lock dari mesin cuci Midea ini. Dari review kita, maka kita dapat menyimpulkan kelebihan dari mesin cuci ini, prosesnya cukup simple. Kemudian itu kelebihannya ya, prosesnya simple, ada tube clean, air dry, ada child lock-nya, terus yang dengan bentuknya yang cukup mungil, kecil, tapi dia berkapasitas 7 kg, cukup lumayan banyak. Terus kemudian dari bodinya lumayan kokoh. Terus untuk pembuangannya itu bisa dioper, mau pilih kanan atau kiri. Ada 2 filter airnya ya, dan di filter air masuk terdapat 2 filter. Terus di dalam juga masih ada filter lagi. Ada tempat untuk softener, ada tempat untuk deterjen cair, dan ada tempat untuk pemutih. Itu dia dari kelebihan-kelebihannya. Kalau untuk kekurangannya, fitur-fitur pencucian itu masih kalah dengan brand yang sebelumnya kita review. Kemudian di sini untuk tutupnya kurang kokoh ya kalau untuk tutupnya. Kemudian warnanya yang kurang transparan, jadi kita tidak bisa melihat proses pencuciannya full. Tidak ada tempat deterjen bubuknya. Terus kemudian dari fitur child lock-nya dia tidak ada alarmnya, jadi ketika kita menyalakan dia nggak ada bunyi beepnya kayak di mesin cuci yang sebelumnya. Terus kemudian garansi. Nah, garansinya jangkauannya kurang luas, khususnya untuk area Lampung sendiri itu belum ada dari Midea ini. Ya mungkin dengan adanya video ini pihak Midea akan membuka cabang di Lampung, mudah-mudahan ya. Itu dia kelebihan dan kekurangan yang kita dapatkan dari review produk ini. Jangan lupa buat teman-teman, kalau ada review dari kita yang kurang nih, dapat menambahkan reviewnya di bawah dengan cara komentar di bawah video ini. Terus buat teman-teman, kalau ingin request review produk apa atau unboxing produk apa, dapat mengirimkan ke kontak email kami yang akan kita sertakan di bawah video ini, di deskripsi bawah video ini ya. Jangan lupa terus dukung kita dengan cara klik like, klik subscribe, klik tanda lonceng agar tidak tertinggal update-update video terbaru dari kami. Share ke teman-teman yang lain agar kita terus dapat berkarya mereview produk-produk lainnya, unboxing produk-produk lainnya. Sampai ketemu lagi, bye-bye.